يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم تسليما كثيرا على سيدنا وحبيبنا وسراجنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا أبي القاسم الأمين محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمر لا كوني مالو réseaux sociaux la hanal be la denninge konton uranyina na hakilinya kontrola barinya kontrola nyohonnali kontrola isafo ikon daltala nyamenna o kono la mbiata la tarala mbe fenfen nim folajan على ما كلفنتي يرضي الله ورسوله فمن سبن علما أنا لكيلا أسكفنتي من سنتر نفا هنيو هندول نفا من بن نملا علما كلنين كوماتي من سكن يو حجتوتي أكنا كي كوماتي من سكن كان حجتوتي أننا ملا كوني مالو وكملا مبافل بارين الين مهو ni ha video nyina me ni tata je ko nafa balale isa partager alko anafa sesi mo kuta fanama o kamala hanala dron hana baring el hakkodi hatu alla kila alayhi salatu wassalam akol ko marra minkum munkaram falyuqiruhu koni menga kujaho jalte ma kotigo ha kata fasil ma ke kunyimati falyuqayyiruhu wa muhamma ilma marra minkum munkaran falyuqayyiruhu wa muhamma ilma bilisanihi anengala e biyadihi abulu la folona sembo bala fa illam yastati una mewono fa bilisanihi ka haka nengala fa illam yastati una mewono fa biqalbihi baka haka sunne mela walmo ako haguwaye mumino kem mankan hakukurungo kanu وكملا أتلا دون أجا وجل أهول الدالي فلتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أتلا هن يأمر لكم نيهن لي فنا فرد الكفاية لمفرد الكفاية نين دول هاكي أسبوي دول مالي بنين بينو نيدي هن تنيارو دونتا مهول تيما تنيارو هسيمبو شطور ناكيلين ألو أفنفون إشياء البيما o shilanga sabula wala hake mbafe hambi ngana kalma danta nyach fam baring alien men benna mela na hakili ngalu nge wahati le kon lateng wahati mahammerimba ebe femme ma na hakili ngalu ko réseaux sociaux réseaux sociaux na hakili ngalo men benna mela men senna kuma kan fa hamuno mbe kuma la bele tarta dawo jannima iketa konto contenti iketa siwo shiti ni sen kuma kan kem mele na kuma mbe babel la nyinna surtout tu jahangolu surtout tubangolu alhamdulillah rabbil alamin hatugo khero nanata mo saka ni fangala fole no bota je bari masutungol ni ya ku fananje membe masilanni isa hamme ku ngol foloti ani bar masutungol o kamala wal hake mbe iriblala mbar masutungol woluku wala ke mbe iriblala mbar masutungol woluku alko inshallah mbe men na fala min sa akenye dunia ani alkiyama
mbari ngedo réseaux sociaux batan toro de réseaux sociaux abata problème bala dun jahangol tema réseaux sociaux akata sabuti nga nyohollo bari nga dolbe Sénégali ntetu mollo réseaux sociaux keta sabuti le ngimalo bari nga dolbe Gambie ntetu mol malo réseaux sociaux keta sabuti le ngol fana malo bari nga dolu be la Guinée dingra dolto ntu mol na malo bari réseaux sociaux keta sabuti le ngimalo bari réseaux sociaux aketa sabuleti hafitino la fana na mara bari maltema aketa sabuti hafitino la mana bari maltema réseaux sociaux keta sabuti habari nya julolu kuntu réseaux sociaux keta sabuti hamol la hanyi nyonya réseaux sociaux keta sabuti ha hormo bam réseaux sociaux keta sabuti hamol ko du nyonna foloto kuma kan na bota asisanga ke firfirla amansi asi dingira ngetilo men nabi kuma kan ni afo seconde killing abata tugu dunia bela be sa fasalita nyama butugu ante nyamemma o kamala alinga hakilo nyine réseaux sociaux la koto alinga ilo hafoko ko kuma kan bebe koroshiri na atalabulla kuma kan bebe makitili kuma kan male hatu nenge masibo balati de nu yetilo men nabi ni nga réseaux sociaux la korosi foloto kuma la kili nebe kering la mer la wuli kili barabi kuma la keme de la kili kuma la wuli kili la mer la kili réseaux sociaux na tolti ni nga WhatsApp lu kono la sa nga wisati la sa men se mo keme lulota mo keme lulo ni akorosi nyimbe karamoho nyimbe se kawandobo voilà nyimbe tonya fola nyimbe alfa nyimbe kulonna ninga nu moholla sa kulonna tunga shawul toko bari se nyohonna la me hatugu be kuma ta jawoja na hakilinge soho le beno nyohon fa muntano be se kuma jammenna soho le beno mo kilin se kuma jammenna wal la mero beno ne bari be se kuma jammenna soho le beno ire soso na tawleti nka bebe lari ifanga hakilola bebe lari la kulongola bebe lari ifanna bebe lari ifanna donc abatan na mohoya muta hakundu mayele mambulla ngakilin te jamemma aje shikan kunnon nama anna tra fitnol tumbe keri ba réseaux sociaux o keta alamanala baleti anna tra fitna tumbe keri ba réseaux sociaux keta alamanala baleti wala ke na kilingalu mba fe bi han adresse jahangolla alinga hakilo nyini hatu bi hambimbe na wala da men kan mba fe ado fo le fananto bitugun wala mutuba fitino nyinti alko jahangolo ha hakilo soto nge fitna laten mo akatation na mento betege hatu na kilingalu nge fui vokan na fitino nto abe duniyaku ntaka sutu afola na kilingalu mo sila mo ya kasara duniyaku la ya kunyi ni fanga yen alkiyama men si toro asikunna gwa na kilingalu mombe mo bela wala alinga hakil tubake ngafola afa fitna membe tuba dole hi bulato le ma fahamu ya ke fitna ti ko misir loko fitno kalla wallah misir loko fitno nte tuba misir lo basanta fitna la atoko denta misiro la ba misir loko fitna misir loko fitna nte tuba wakamala fitna sigi fula wole be tuba a folfolo Mohamed nunni hasidi atumbe sigiri ibe dimini fama e malo se menke wole ha fitno na to nyamenna ya tego gosi ko menyala me makabata ke e komo badiri keloto kafrin utbata bu rabia uluko ko hasaji
badri kelo to ki kana kelo ke hatu ki betale na furo men kam ko batakel ko batakana abu jahali ko kala ka bata sayirgo ke kabe fursato men yinna ko le jana boy yembi kinte fursato to tinyala wala muhammad ko fanga dala sa donc o mo do lebe sigri wal ma nyani wala ha fitno inna ben be tbawol ma ko bras ouvert ya halabe munata ke tugun mohamed fana ma nyani wol fana nga fitno inna sutuni dibito ko misir lo ko le ko misile mo mafo kala la misiro melo ima faham wala ke mbafe donni ni nakili ngala hana isigi wo wal hadalla halon ko nge dunia ko le to fokante dunia ko alkamun sidi intamo mayni kala je ko karambayanga intamo mayni kala dambema intamo mayni kala kontoma intimo mayni kala ko mun nay hanin ke ha ko karambayangol la ko la hambula kala intamo mayni kala made intamo mayni kala mun nay ke ha ko jahalla ko jahak habila ka salla ko hambula kala la ibi mayni kala imunne hake munna wala munne hake yala atala ma fala kikana ke hake ibi mayni kala wala ma o kamala na hakilinge ngakan hakilo nyina beteke ngakan hakilo nyina adun solution munti na hakilinge ifanna saji atalama الرجوع الى الحق الرجوع الى الخير الرجوع الى الحق الرجوع الى الخير خير من التمادي في الباطل ni hato nyaje ya hasaji yakam wala hafisa ya hatu fitnoto ifantu kuto na fa fushinti yemmento ya mo wala keloke mente fushi gasali ma alkamunishini atala aja wajalla aha abeje yanyen mfanle be mfanyaga kan mfanle mfambambe bara nyima o bara nyima atala ha be nya fanyenne na kilingolu mbafe hallo poyenga dolle kan hafo tentu ko alala misro condition be ala ya nyadi yala alwo nyanyi na hakilinga na se kelo ke misir lokoto hambari nya julo hakuntu futol hasa bari ngali hikodu nyonna sate hatu mola hatu sate kona habilo be kodu ni nyonna do meshi do makuto ho ko sabonte fuiti ko fo ala la bungolo ala dunga la bungolo sarto ke munti ko mislimo la kilinti mislimo la haben hasali nyuhonfe halabatu nyuhonfe hasonko ala tohole nyuhonfe yala ita hanyi nyanyi ne kitabol kono la lonna al kuma kangala hafoko ko mo se misiro lo no fitinoto yala ita hanyi nyanyi ne hafo misiro men lo ta fitinoto wo kono salo de kital ba fa mandaga yala na kilingalu ita se nyin consequence no ita hise beke ibe batlam ibe ala batlam misiro kolla ita hafa halumena yikilinta mohol tema hata ila gaburo kona ikili la gaburo kolla jam etume kelo kala mohamed la kola ene men be tumbe den ka hakelo nyike nyimbe hi kodu ikilin tulare gaburo kolla ya haneta la baro ta hanale nya kotola ya ta tara ko salo kilingan ta saferingi parce que ya salo ke al halal to ala mi ya marala nyangana voilà ita ha isebe ke be misiri ko fitnola ita fa alumena ya hata junubo ta abonare ki xamen soto misiri loto mo akam barajo sotamento kita ha junubo le soto to na kili ngalu nda kumala jante ni haje njanna alquran wala ko maja nda kumala ja ko karamba ngo muntide al muhammad tala kuma muta kanan tala kuma muta de e kana karamba ngala kuma muta e kana jahangala kuma muta ni fanga karanta ta kitabul konola ya ta alquran no konola saha misiro men lota fitinoto wala ko kito be nyadi alaya ya hata wala saha ni fanga karanta e kana tala kuma muta de e kana karamba ngala kuma muta e kana jahanga fanga la kuma muta ite fanga hata na londi bibulu ya ta lonna la kuma jegeren ya ha jegeren hatugu ifan kuma wo gere de patanka mun sini yoma yafiru almarumi aqihi hinno be me hinno sembo abu wala mun hakili nya hinno ti annabi la yusufu ni bunyamin la kala sako ana hakili ngal tema afa hakili ngal tema ana hakili ngal sugandiji na hakili nya hinno abu mbetege bari wolu ngoto ya na hakili nga siborle ana hakili nga ma yoma yafiru almarumi aqihi wa ummihi wa abihi dinga si ibo dinga sibori anana ababama hibora anana ababama hibora amshuma hibora kema
wolungo to bebi so wolu nafsi kungo wo kungo we bo yinna lungo mento na kilinga kungo se jere duniya janne ko mo hola fasa kani bula oto mo hola ku jaw ya kani bula oto mo hola ku fosile kani bula i fandun ku to fitna to men si kuna gwal kamano shi na kilinga na to fa fodlade ta kitabul kono la sahafolo in al-Hadari tigo rahimahullah ta'ala sewa Abdul Hamid al-Hadari akomu kallafo yen ko alla yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi ko mukallafo kan ku fusileke ha ala la kito longo kon la folo alhamu fo en koto nyin daga ta fa man daga sanan jangolo ala alfam bula misil ku fitino kon la ala son talaba dino in son talaba ka misiro lo fitno to na kila kan tele kuma mutade atta kitabo kono sa alfan hanya nyini nala men traje isa tra la barawla ni londi te membulla sana la fam la fitno to comme mi afo kala le bungo melo hala fam la fitno to wa ke sabuti jangula ko du nyonna bi me hero fan nganne nyonye altaha lonna dul mayni ka men te jangati arabu lonna albel misuro kolla ma fo de ala tay do mo do ma misuro konte mo gensen ngol men karanta jati men se kawando boy lonna nyol tema ala taw do manyini ka misalito wala njana nale hane mayni ka ntolni mohamed be satela iman kujento iman bunya iman guliya iman ke fuiti donc bar mbele den ta misiro loje bari ndolla ya mal mem ta misiro kolla ndolnte bunya to misiro kolla la fitawol ton kon fana men ta misiro lo wol ko kante lo mbatabla nyonna fawata ki fitnoti hanna bari nya julo bata kuntu sai mo bata fahanto fitnoto alay mayni ka yala misiro solo no fitna sifanto nim misiro lo ta fitna sifan faranto misiro lo ko kito be nyaadi alaya na kilin ben fala lena ala alfanga bo fitno ton tente kum fala karamba nga kula nyabal lale na kilin al alim ben fanga le tromper kan nkanam fanga tromper dinola nkanam fanga tromper dinola mo kana dino kila armuti hamol tromper dinola donc ala alfanga bo fitno bulla al nga nyanyini al konsenyon fa mu fitno nga banja hangol tema al nga fata kelo atalante mo wala tulunanti atalante mo wala tulunanti mohamed tulun altala la ala da dino fara mohamed tulun wala hatugo ikani fa nyama nene ha igin lo ha fo isono ala batla mamuta isono lo kunyi makela ala mata fi wala lende ha fo ko mo sono le misiro lo la ala mata misiro wala mo sono le misiro lo la ala mata mo sono le salila ala mata mo sono le hijila ala mata mo sono le jacob la ala mata mo se kunyi makela ala mata munna ni ba ke alhalato ala hayamaro kala min ala ta tala de ala kole ko muslimol habbe ko ngambol fitnoma ka bari nya julo joti qatu raham bari nya julu kuntula alla kila ko alayhi salatu wasalam ko la yadkhulu janna kame dal janna ba mo membe kel sabote bari nya julo kuntu kame do janna o kata mom moti donc jangolo al nga kata hambulo bo fitno bulla fitnon ten na fal kula solution dum bereje na kilinga du mo ku kurum fuito ku kurum keta nyawo nyenima atala ko la kiji fangala saji hatu nte ku gasa nyo mal kama no shiniwo safa atole be mo hanyima lenje bar mo wala kiso be atala la bulla wala mo wala safa mo wala baranyima wala sile kisi baranyima jama mem benta kila la sunnoma mem benta la yamaruma ite kana la kenya de nyano le foten iko ko awal ma yuhasabu bihi al maru yawm al qiyamah as-salatu bara folo men se korosi al kamul ko le musaloti bari ala na kilingalu al manyi lomba afo mo so no salila ala mata ala mum benna sawabama alla kila alayhi salatu wassalam batolu kon la ahani natila ala hadithu kon la hadithu menni ibnu majah hafila radiyallahu ta'ala anhu kala kila ko sallallahu alayhi wasallam ako kam min qa'imin hajjuhu في قيامه أو في صلاته الطعب والنسب كم من قائم حجه في صلاته الطعب والنسب أكو صلى سياتا فو انتو مهوية على صلوتو فو كوريا نفنياغا donc o mo ho sifal setara mo men tasalo kela nyama ko ma fata nyama na o mo sa sebe ke sallale a falu men na ya ala ka fala bo salo finteje na hakili mo hakan sila na wala de nunga njele kila la hadithu faran ko Allah sallallahu alaihi wasallam
ako jamena ko ruba saimi ako sunna si atahajjuhu fi siyami azuu wal atas ako sunna si atafuinto fana nyala sungoto fo konko ni jilo wala mbatalo hafo mo sono sunna ise bebe sunna ya faaye ila sungo kafala sai mon fu itaraje wala atala ko sadaqa bola ya ko ya ayyuhallazina amanu la tabtulu sadaqatukum bil manni wal ada ako atul sadaqa bola la kana la sadaqa wotinya kunto bulalo la ni mo honyaga matala hafo mo se sadaqa fana bola semu me sadaqa bola a faalu mena tatra sadaqa kilin anta safara la kafa konna Allahu akbar hijila fanse tarleje momen comme kila sallallahu alaihi wasallam afu nyamena ako momen haram na fulo tata hijidingra atabla oni hondolla como kona hada alkaba makka kako ko labaika allahumma labaika ko alta samta ko la labaika la kawla sadeka ata samta ko yiji fuiti enja wala ila hijo abel sajili malata mutala matalo hijo bato tonkan jolla madanna mata salo taje mata jako taje mata hijo taje mata suma farantaje hafo mo hosha taraleje men sey mbeke atala hala sajam koma na kilinge itabedu na ku mento to imenya nyini ikani fanga toro ikani fanga bla fitna to fitna mente fuila shili ma fo jahannama to dungo wala ke mata suwa dalma alal to lakum mumta me alfanga ataha nyini alal to lakum mumta me ata lonnal mayni ka men ta rabuti men ta janga ku fitna kalma surtout isa fa bila ko to karmango dala karmango la imuk al ko ngam fa bo fitno bulla fitno ten na fala fuila bari nya jul kunto soku na gwala fi holma na kili moses lande alla kila alayhi salatu wassalam ahay bangela la hadithu ko la men sahata akoma min dambi ajdar an yu'ajjil Allah li sahibihi al uquba ma yudaqqir lahu yawm al qiyamah من قطيعة الرهب من البغي وقطيعة الرهب أكو فنت كيرين من غتاري على بولا كها أي هنكتو لكورتو أم هو الدنيا جان هلا أي هنكتو فنان كابي من مرلام هو الكامل شيني خسيا بحموتي أني بارينيا جل كنتو na kilinga luna wala data miten tole fitno menje tuba mol be girin bol tugo ka misiro altala la misiro na kilinga fitno dam tata misir loko na ta 2014 fitna folo men kuma folo dam tata fitno men ma o mumunti ko karamba ngol bata godo men sotta e tata men manjal laji ko nakiri ko karamba ngol bata otara ko haja habulto so fitno folo godi ko afula nyo fitno wuta munto ko karamba ngol do bata tare khanya sifa kaman dolu bemba tofo e pourtant ibemba to man kan folaji voilà parce que ise mo to ni ko ka sa dingal to nda dingal cho le to fo e man ka afa kilingal dungo to fo ko ka atafanga dingalu touré fo de dingal la madanta men bemba to man fo wala fitno lo buloto e pourtant bemba to man fo tout ça fo ka ha kuma jawol fo bemba ma na kilingal fitna kunto fananti na fulu ko inde fitna kunti mo ba dingal bulla barinya tarika kuma fanta fitna kunti wo fana botaje habila kunturo hawuli ki tolbe bola ala la misiro kolla ki atayi tasalo ki danna bunkurngol kolla ni fongol ya laha wo fana botaje atala ko konkana fatan misiro men nin kila hate atala hal lanjuro men fala koto lanjuru nani alladina tahaju masjid dirara ha misiro lo contre ha misiro do misiro do contre dirara ha misiro do mo toro kama dirara wo kufran ni nakantoti nim njanga da malbe nyonna menyo hon kalfe no kafriala bal wa tafriqam ha misil mo la safotiya delega kila folo men folo wulta sani misil lo ko kilana atarata folo ko hatu bato talaflati na kili ngala nga kilo suto ali me kele munna ka sa te to tala wala kumo folo fota sani misil lo ko hafo ya la jango si banno nyimma ngasigi na sate konda ko mbata siaya meku na misiro kolla ko nga misiro kutalo nsela firin no men kolla benga benka yala hakili senta ko mo hoshino ibanoma bari ko na nyale satotina donc alin sembo fitno bul nyamenna fanna sago se kenyadi ibe kuja ho mento fi hole dablu kade wo kamala alta fitno ni ala nyanyini londo buloma ma fala nyanyini ni di ala dani nyo na faso de
ani nyohon jaw ya ma hafo kar sa kunangol bayla ko man din tayen e ha jahu ya ota hi nyuwala ngalon ko hasidi ala folo ala kuta folo men keta banko enka wala mu hasidi ati ibulisa sana afan to bunya shugido ma aha memba ma hasidi ala folo ala hasidia wala noto la keta fanto bayati o kamala mo yibulo bo setani bulla nakil nga setani manyinde jangolu alquran ayo do yele tawle kan ahan silambaki abi suratu lana amila kolla atala ko jammenna ko qul huwa alqadir ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yulbisakum shi'a wa yujqa ba'dakum ba'sa ba'din anzuru kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Allahu akbar. Ayo ngan silambake munna atala ajja wa jalla ako alaya hankato nono asia atala ya hankato nono asia atala kele dinga nono asia atala ya hankato nono asia mwaka ibor la setan made atala ko nyine ko adu lakum inna ash-shaytana adu lakum fattakhuduhu adwan al shaytani kal jawta kan shaytani kal nyinti ngem fifila fila abe dunya ku karambaya ngolu intamo mayini kalo malki amako turaya ngolu intamo mayini kalo malki amako jaha intamo mayini kalo malki ama karambaya nga ku jahu ya kana mobule fan kunna gwala kyamun shini turaya nga ku jahu ya kana mobule fan kunna gwala kyamun shini jahala ku jahu ya kana mobule fan kunna gwala kyamun shini alim beha ala je nga ala la saha nga ala la bara nya hon fushin tolla atala ko kata atala sono hayan katola naluma habal santo ma fangara afiyan katola nalba habal singal kotola kila sallallahu alaihi wasallam akoko kule moti wolungoto ko atawilo manna folo wala mu akoto manna ku abe kumena nyina lo na dolo ko ngajel dinal ba inaw te ba wol ferenti be bomu la bole avion la sanna hala digi mol ma i bombarde e ankato de boka mol santo ma fangala onya te ba wol ferenti be bomu lu la bankol kotola ni la ka nyamna ahi jense afola bo ankato ndo te membe mol tingal kotola donc o yili bisa kun sha lo na la jam fasare ala hala sama bantaba afasar la memma ويخلطكم فرقة alto nyahamme halto sigi alke sigi sigolti wala ma sale hakkilo lu bonyo homma ala ya ankato dolo munte ala hatu sate kolla ala be sallama misri kilin kolla ala hatu sate kolla ala be gagaro la saha kilin kolla ala hatu sate kolla ala be badero la salkenye kilin kolla ala hatu sate kolla ala be fifir la nyohonna bari nyato al sonna mebe kodun ni nyohonna ala me nyohonna hera kanu albe sigri luolu anyona masibo makono na hakilinga lu ale ngambo shetani bulla atala ya ankato dole mwindi nyenyo tokoti nyamen na reso social late nyenyo nano men na reso social late hambe mogol nalla manka men nalla hatu ninte kumatate mo mankisini ni akaramba nga wona ninte saboto ini karamba ngo be kitla la kamnshi hatu ataman kukila wala kito membeje ngara jutamade atala ajja wa jalla lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir na hakilingalu ihamen hoito ani hamen lankenama ado karata bi korosi labe ma kala jutu junu bi made e kala jutu junu bi ma mumme hatu hadithul muflisu kila hanya tfanjeli je sallallahu alaihi wasallam como osenon na la kamanu shin bi salati ani salu wa zakati ani jakko wa shawmi ani sumo la khayri zalika kama qala rasulullah al-salam be fele ya imbe korosi salo benta hijo benta jakko benta sumo benta barajo fele ya ibata barajo bela ni ke fayda alhamdulillah rabbil alamin ndeke mbatakana ikibe singa tala onyo doane lo ko kata nganta na lemman ko kala barajo tawo to halawo ku ikibe tala tu do fanna ta kata nganta goshi lemman ko kala hadobo barajo halawo fanantaka ikibe tala kata nata nyinne ke sabutin tafata Allahu akbar haje na hakili ngalu ila baranyima haje ro membe ke she kolla haje ala mo wala balansila na hakili kunni misahabu ashauti kule ni misahabu ashauti ita girma dunga beke ila bata beke
ha godo nyini tarola ha sado ho bato ha sungo munya ha konkole munya ha jilo hola munya wo ya jiro be ka alko fana se ben wa ha ben ya hata wala mutila kamu nusina alama ko tola balansila na kilinga mu fitna be mu sonna wala ali kitabul konole saha ali londo nyanyini atala konte ni dia kuti atala ko meke ni dia la mo me alake armuta mo kelala alante mo mayin kala kamu nusina ko karamba ngol ha mun kila nin karamba nga menga kila no le be kitila wala ba dugo dan mo ni haku ke menna al kamu nusina be kitila le ninja hanga menga kila ino lebe kitila voilà mais mohammed nana le habila kunturo kele mohammed nana ha fitno la dun sate kolla na hakili ngalu ale nga hakilo nyinde ala taala même mo hobusi mo wala busala ako wa alla taziru wazrata wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujahu al jazaa awfa na hakili ngalu monte mo wala doni taala kal kamu shini atalante mo la junubi dunna mo fana bulla barni haba ila barani ma o tono se si bon solma bayla junubi ta sidima bar alkamu shini ni abaro me ke be sara la wala de ibe sara la le ila baro ibe sara la wala donc mbe sisto go so fu ila nyohomma dunia ko le muinti na hakilinga du mbe mentala wala mo ham fanna saji alama atala la junub kele dinga hasya gole ya mo ala le kele dinga doloti fitno mo ala le kele dinga doloti koma ayo jana nya fanye nyamenna na ala alimeta sanjal jalu jahango karamba ngo don ta jahango le fa be sanjal jalu mbe ko nono bela abebe diarina afole men fanna saji alama sine ninga kuje men man dianna ne yango ya tutayina mabi réseaux sociaux la fo nyon khajafo réseaux sociaux la fo nyon nano réseaux sociaux la beto nyafola donte dola to nyala mela Allahu akbar to nyaadu mukilinata alhaq wahid alhaq wahid to nyamu kilinati de afola siata afola doyata donc wo kamala jahangolu bi nata men fodula ali ngambulo bo shetano bulla misir lo kunte kuti mense misli mol bula nyonna a hakule taraji men ngam hol bula nyonna nonta ala la bungo mo homeke lo nofe bara along ata salo mu fularati ala hasalo menta na man menta hijo mu fularati ala ha menta na man menta jakabo mu fularati ala ha menta man menta mbalo misir lo fana mu fularati o ala se misir lo do tale misir lo do fambeji wo se mo hola dun jahannama le fam munna nin ko siatato atala man yamaro kemenna atala ko ittaqul fitna ko ngambol fitno ma ni misir lo ko ker sabutin fitnata atala ko ngabali nya julo joki ni misir lo ko ker sabuti bali nya julo kuntuta na hakili ngalu atala ko ngafutol barka du futoto abu khalul halal inda la talaho ko halalo beto menga gu alaye wala musubuloti musubulo bu mbake ta futo misir lo ko mento na hakili ngalu ata nya nyini ali toltuye ali momantela ko momta mais ifa ngata ini la londo ya kitabo laka ya Allah misiro so lo le no fitinoto ifa nga wona nyini ba ya Allah misiro men lo ta fitinoto wo kono salo daga ta fama daga ifa ngata nya ini la londo hatu na kili ngala alka manushini ibi manyini kalele e ha munke imam munke inti manyini kala ya mullo imam mullo wala pasata la aha dalilo mutammala haban kewlew bordingra wala teje den dingra faran teje ikane fanga nyama nene ya akhi ikane fanga nyama nene dingra wona teje atala habe nya fanyene kole ko ngambo setano le bulu nkana son setano ha nindina nkana son setano ha nindina atala ajja wa jalla menan nakumo bi kumo kum faala memma atala ko ako innal ladina yaktibuna ma anzalna min al bayinati wal huda من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين الله أكبر أتلاكو كم هو من بيكون هنا مؤمن بيقول تونيا كندو ما يلما مغوليه هفنياك تونياتي wala atala hamene digala qur'ano kolla hokundu mayelma ham holla la fanyala skando silo men jenti
hol kunna biti hafania ke to nyata hafania to girimba ha girimba faniala atala ko mo holu atadum bata kula gi ala mole ko inam kesoti ala se batu nyamen ala habbi nyat fanyene misiro solo condition men ka atala ha fanyene bari nyaju kunto masibo men bata atala ho nyat fanyene futu sa masibo men bata atala ha nyat fanyene tinyaro fenfen be kila ala habbi nyat fanyene na kile ngalu inyaka ala la makan bela hifa bula fitno to mensi kunna gwa dunia jaha alkama asta bula problem to ite je ini menje nkelo la wonti kumbala to sa tro famba ko ngere kan otubo ite bi fan kundu na muto atala ko ako femen nata kitabo kolla mata kuraji ala muhol yen kitabo kono ako mo holu ako fen nay dan karo ka be bol dan kakanne mo se dua lon na nya men na membe mo karangala hali ye golu be se dua ye ba mo men fananse ala la kito nuhu be bo fanan dan kada ite lon na hilo hala la kito nuhu ala hamem fo ko kito to ho nuhu hamol la révolté chetania kan hamol la révolté kukan ala ma yamaro kebenna akofo mo bende ni tubita na kili wole je nyini nalbulawo ala ta nyanyini na sita ke soma na ala lo ko danse ajul ta ala fanna saji wala arruju ila alhaq khairu min at-tamadi fil batil wala hajito nyaka wala hafisa ya duma ba fanyaka ndi na kili ngalu ndola da bari nyake nyonka ese misid lo ko kan bula nyonna ala nyanyini tu al moment ko mtabe ala nyanyini atala ko komo men tubita amula ko komen hanyi make ya men huonya ya ke sofa mo al ngambulo bo mfanyala ngambulo bo nyohonyala ngato nyafo nyonya akoba no membe masilani to atala ko kate mutubu mutamanchorati ni hitubita abamutalale akoba no ako innal ladina kafaru wa matuhum kufara ni men ngafantu fitna mbula butum hansa ya tatam ho masuto billahi tallahi atala ko ulaika alaihim la'natullah wal malaikatu wan nas ajma'in ako atala dankaro bo mo hol ma ani mo hobbe ani malaiko ani mo hobbe alin kana fantu fitna bulla jangolo alin akata tuba fitna alin afahamu fitna kunte kumanke menga kan fitna la kumanke menga kan ko dunna nyohonna setano nata mohamenu ni be sigiri ni jahu ya ko to be sigiri wol ha set fitna le ben ibulla kan na alhamdulillah bi mambo le sigiri ay makono ani mohamen ma nyanyini alondi tibuli ma so anyanyini na atala ndo mo mayini kala kya shini e hale mado abi mayini kala ri hake imake donc atala dum mutubu ma sorati atala la hinno habum atala ajawa jalla akonya alquran kolla akonye alquran ko qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim atala ka hafa le jongoliyen men ha junubi baluke ya hatinyarol ke ko ka hafo yen ki kan jigatege ka tatala junubo bela kafari abe arzal aya fil qur'an Allahu akbar ninga kan kukurun kila be la limani ala le hafo ni be kukurun mento membe nyini bulo le ha dable ha tubi ya khila bato khalsa atala kay junubo bela kafari atala junubo bela khafar ako atala ko kataba rabbukum ala nafsihi rahma atala hinnanti ya wajib ya fangama kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum min shu'abi tahala thumma taba min ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur rahim atalaha hinnante ya hinno ala hole safa famma ako momo akukurunga ke inta kalama imata na dingiralo inna talo kamani koni adabulo kasi amfaima namo o man ya'mal shu'a aw yazlimu nafsahu thumma yastaghfirullah yajid la ghafurur rahima momo akukurunga ke ni fana saja tala mata samta jango la linga tubi malo nga menke nala be diminima ninte nyon famula balinga fana saja alama alinga tubi alinga fana saja alama alinga mbulo bo setana bulu alinga bo tego go sila fitno ye alinga bo tego go sila fitno ye alinga bo tala manala Allahu akbar alinga bo tala manala iko fitna ba sanga fani afo ba sanga namo fitna ba sanga kumanning kumo nyamata mai bo bun kolla sana asi do bun kolla bata ke samoti tigi obe fitna wa to leto nimmo wala kumandim fo mo dol sa to girimba ha participer ko mengale bam fala bangi masto ala fo ko karamba ni jaha tubir manna ya fitno du to hato pompi ha ya ken kun samoti Allahu akbar jangolu bifana inshallah
mbebi kumo danta tenne ale ngambulo go shetano bulu nyana men fote fitno men be mutane natra be mitu ku fitno kenna ku kunta ko tolo ko la alta nyanyini nal karanta alta nyanyini nal man karam fana allo nal mayni kamen te jahanga fanati alta ki sosoto al ko ala al bulo bo shetano bulla fonse nyohonje ngabo nyon khaja fila ngabo nyon makumala ngabo nyon nalla ngabo nyon nal fal nalla wolman ku kenna momo akara banani inin kara ba tiliman ben aljamana man ben nala hera man shima ala tana man shima wallahi albe kitlale wanda baila qad satama haja wa khajafa haja albanya wala ko momo ha mo ba do na jaha ini wo tiliman ben nala hera man shima ala tana man shima ina be kitlale ko donc wa kamala jahangolu al fitno dabuluka al fitno dabuluka ngam fa nasaja atala mani hanka ni sita no maninga kuma mafo asalo ko fatanta atala na ala kilala ni ngata na fo asalo ka fatanta tennin la ani shaytan ba tala tala fasiyam famma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اتلم بترى لا جهانغول حكيلو كلينتي يا حكيل ني ما دي جهانغول ما يا تو نيا لا فاسا لا bese menje bese be nafa ya fitnan tu men be satir kon la fitnan tu men be jahangol tema fitnan tu men be tuba kon la men ta fe fitnan da halasa hera o hera bi fitnan to atala mbati tara e hifo hero la hera o hera be fitnan tu ngol yen fitnan kon la e hafo hero la ya sate se shuma ya hakilo menna e ho hakilo di jahangol ma e hambo shetani bulla e hambo shetani bulu ani shetano la awano du shetano la kele dinga du e hambulo boy bulla bitarara bimannika wajuduka ita tala menga kila la saibolu haki fundo ke kilinte hatra fitna bitema ita tala menga saibolu fundo ke kilinte hatra fitna bitema يا مقلب القلوب ومشرفها يا مقلب القلوب ومشرفها يا مقلب القلوب ومشرفها مي ترالا يا جانغول حكيلو كيكيندي يا توبانغول حكيلو كيكيندي بارنيا مم ني منالفا لا تمبولا بارنيا سبت حكيلو من هو حكيلو دي جانغول بمنك وكرمك وجودك واختيارك وما جالك على الله بعزيز ان ذلك على الله يسير سبحان ربك ورب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.